Ini bukan olahraga lompat galah. Di Kepulauan Kanari, Spanyol, para penggembala lokal Jurias memiliki keterampilan bertahan hidup unik yang disebut lompatan gembala atau salto del pastor. Teknik kuno ini awalnya dikembangkan untuk menavigasi medan pegunungan yang terjal, lereng gunung atau jurang saat mengembalakan ternak. Tongkat panjang yang mereka gunakan, garrote, terbuat dari kayu pinus, memiliki ujung logam di bagian bawah, mirip tombak yang dengan mudah menembus tanah lunak atau celah batu lebih stabil. Untuk mencegah cedera pada tangan, mereka mengoleskan pelumas khusus berbahan lemak kambing agar tongkat lebih licin.